Ɛeslama-k a Dda Ɛmar. Allah yeslam-ak a Saɛid. Ass-agi ad nfares tagnit, makka i d-nemlal daki di tɣiwant n At Bumehdi. Dda Ɛmar d yiwen uselmad aqdim, d yiwen i d-yefkan aṭas i uḥric n ttrebga yakk d leqraya. Ass-agi nemlal did-s, nefreḥ aṭas, aṭas, i wakken ad aɣ-d-yefk ameslay ɣef usmekti wis 61 n tmunent n tmurt-nneɣ ɛzizen. Azul fell-ak a Dda Ɛmar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Saɛid, tamezwarut yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ass-agi d ass 5 juillet, ɛid listiqlal, ɛid ccabab, d lamana n ccuhada, ilaq ad neḥtafeḍ fell-as. Ǧǧan-aneɣ-d ayen ay yeqqimen di tarix. Ssufɣen-aneɣ Fransa, wwin-aneɣ-d listiqlal. Aql-iyi nella beɛd beddat, lɛesker. Acḥal i yemmuten dagi, acḥal i yettwaɛettben dagi, walakin s lfeḍl n ccuhada, s lfeḍl n yergazen n lɛali, afus deg ufus, armi teffeɣ Fransa di 62. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a Saɛid, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. أرجو أن تكونوا خير خلف لخير سلف. Nessaram, Dda Ɛmar, i wakken, nessaram-ak teɣzi n tudert, tazmert n tzemmurt, ncallah, yal aseggas ad k-id-yaf bxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Saɛid. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.